10th class se thu sanga la jule ta dang atai factors on which resistance depends te kaninga ta equation ji pin r is equal to rho l upon a zer kanjik teve ka based yang ata question jik numerical jik stenle question buduk a wire of a given material of length l and area of cross section a has a resistance of 10 ohm. What would be the resistance if length is decreased by half and area becomes double? Tayo na nga ta zerte nokle tar jig ya conductor jig yot ya kavi nga ta length po L borte duk area o A borte duk yang resistance po te zani kwe resistance po 10 ohm yung duk. Ta nga ta kwe resistance po sam gyurin jab length po nga ta tenna material e length po half chostok yang area o double choste duk. Tio ngatai new resistance pinche se pia ngatai numerical bokazu chanok tio ta chenok le te gomi kese na ngata zetuk length po L area o A ngata formula R is equal to rho L upon A R bo ngata put cho chenok tenom baki rho cha bor chang tang stemiruk length po L duk area o A duk. Let this be first equation. You ngata first equation bor chenok. Second case na ngata chize duk le length po half chos lo L by 2 sung tenok area o double maswa tio 2 times A. So again R is equal to rho L upon A equation bonga ta ngala yot then R is equal to rho L e जाएगा L by 2 yang A जाएगा 2A tayu solve chona R is equal to rho L by 2 into 1 upon 2A you 2A upon 1 sosma nasta akhena po into 1 upon 2A tio chona ditte no tinna onga tai kastana 10 ka resistance in pin 10 is equal to rho L upon A first equation R is equal to rho L upon 4A gyur magurele chezena ta you multiply tang start chenok ika L into 1 2 2 za 4A tio maswa tio ngata ika chostenok rho L upon 4A second equation the dividing second by first iwa you na po divide chona R by 10 is equal to rho L upon 4A rho L upon 4A whole divided by rho L upon A rho nang rho chok sinok che zena material bo same inok khwe resistivity o same yakle resistivity rho tio same yak te phiang ata rho nang rho cancel chana tininga ta equation chi yongduk R upon 10 is equal to L upon 4A into u sta akhina A upon L L nang L cut A nang A cut implies ikane ata chi top R upon 10 is equal to 1 upon 4 R is equal to 10 upon 4 which is equal to 2.5 ohm yu ngata answer yosteno zuk she ngata solve cho cheno it's question gun ta daksa ta ngata resistance chikchi ispera tang steno ta ngati laga resistance ni sia ni sang ma ayotna kau kia ina sum mane mata tu veste ta ngata sum sang ma ang yong nyan che nok kaltes ka to ngata resistance sum yotna sumbo izu yang connect cho nyan che nok kawa series zenok le line ka khata join choste yotna otherwise ngata izu yang connect cho nyan che nok resistance chigi ka chigi ka parallel lena te chok ngata case ni so kyak ta ngata oti case ni ko discuss cho cheno ta ngata resistance of a system of resistors yani ki ngata resistance nis ya nis sang ma yotna resistance tangkan ngula ngata resistors eteno ta ote resistors ngata ingis sang ma ayot na series nang connect chorog yang ngata parallel nang connect chorog zete zesle ta ngata gome ka ngata you e case po discussion ka vena resistance po series na connect chosto ta series na connect chona R1 R2 na R3 series na tu line ka khata tene khwe na ngata circuit po complete chona ngata zepin e resistance se hamesha series na chi onok ammeter का current measure chot तिने वोल्ट मीटर बो हमेशा पैरेलल लेना ता ई गुण खोरंग अलग अलग जॉइंट चोस देता संग कोइना वोल्टेज V1 कोइना वोल्टेज V2 कोइना वोल्टेज V3 जेते अलग अलग जोंग सीरीज से ना त्यो निजे तू बचनो तेंगा ता ई का को फर्दर सुन अपो कनेक्ट चोस टू अ सोर्स ऑफ बैटरी का बिना सेल निस्तांस तो नहीं का फिलहाल तेंते वे का ngata yang switch tang sta switch po on choste na current po positive side ne negative side a flow chano ta ina current bongata i circuit diagram bastana ina resistance R1 R2 na R3 changke na current bo same flow chanok zenok magar voltage po different duk zenok tyo ngi ka case nis ko distotle current bongata same through all the resistors current bo khongsang me angle same yongduk magar
voltage po same yo amiru tene total voltage pinches pe ngata chi chono zena total voltage pinches e pia v1 plus v2 plus v3 chona total voltage po bianu songale tene ngata ngati la equation upin from ohm's law we have v is equal to ir ngata ohm's law through ngata mathematical equation bo ohm's law v is equal to ir in pin ta v total in na I tena I wo same tena jigyo mana I t jigyo no baki r bo total resistance hacheno ta teo ngata even a apply chona v1 pinche se phe chi chono zena v1 is equal to I inang ne I r1 v2 is equal to itsang me ne current bo same yotyang mala ti phe I r2 v3 is equal to I yang ne current I r3 e value changka ikat kani v1 v2 na v3 changka ina put chona tene ngata chi yongduk v total ले जाएगा IR V total ले जाएगा IR is equal to V1 ले जाएगा IR1 V2 जाएगा IR2 plus V3 जाएगा IR3 yung do ay duk current bo same yut pasang common ne nang dik tenong atay yuta IR mani do ang miruk yung do ang atay current bo chang me na chok yut pasang ko common ne R1 plus R2 plus R3 I nang I wo kat charuk तेरे आता इक्वेशन ची थोपदुक R is equal to R1 plus R2 plus R3 ता इका जेस्टे से मतलब पोची नो जेना कल्तेस का तो आता रेजिस्टर संगमा सीरीज से ना कनेक्ट चोस्ते होतना तेने टोटल रेजिस्टेंस फिंचेस या तेवा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस संगसे नो इदु बोर त्यो फिंचेस पियांगता ची चोरुक सीरीज से ना योतना खट्टा algebraic sum chonang diktu खट्टा add chostang nang diktu samshik resistance yotang te chama खट्टा add chostang na teninga ta chi yono total resistance in when the resistors are connected in series te formula you know le ta jab ngata resistors gun parallel lena connect choste na ikanye parallel lena tasten kong sangka izu taste du teninga ta voltage voltmeter bo ata kazu connect choslo voltmeter bo resistors guni ya resistance se parallel lena khong changke parallel na chap voltage po ina zuicha byong cheduk that means khong changke na voltage po same yo ano zeteno hagwale magar kuina chi chatke current bo watya ine ngata suppose I zerkani current yo adna positive ne yongcheno I zerkani current bo yo adna tyo ngata I tar changke na goruk I1 I2 nang I3 zete R1 na I1 R2 na I2 R3 na I3 zete emitter bonga tae series na tang cheno kon resistance na po series na tang cheno tena chosla ngala ze chosla battery jignang switch chayong cheno current bonga tae positive ne negative side la flow cha cheno yu circuit diagram bonokle ta tene nganme tena ata chi same dupin current bo same duk voltage po v1 plus v2 plus v3 chamiro ina bilkul ulta hodukle v wo same duk voltage po changke na same duk magar current total current chona i1 plus i2 plus i3 यो फर्स्ट इक्वेशन बोरेन ngata yang zen ki ohms law through ngata chi v is equal to ir tine I is equal to r bo amol da kirna I is equal to v upon r yu girche mana I wo ka borna yu amol da kirna I ka multiply hote no amol da kirna divide gureno I is equal to v upon r te ngi zu chostano I is equal to v upon r I total tanstano t matlab hele तेने I1 is equal to I1 is equal to V वो सेम युत्या मगर R1 V total upon R1 I2 is equal to V inang V khorang yuत्या V total upon R2 and I3 is equal to V total upon R3 in our resistance po अलग अलग युत्या no I1 I2 I3 संख्या ना po ता E values kun I1 I2 nang I3 values kun ina put chona IT यानी कि I total is equal to VT upon R mouse VT upon R V total upon R is equal to इना I1 मेरो अतल ने I1 ए जाएगा ची तो VT upon R 1 plus I2 जाएगा VT upon R2 plus I3 जाएगा VT upon R3 ता इना VT ना VT इसके का कॉमन लेना VT common nena 1 upon R masoika is equal to VT 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 VT na VT cut song tenenga ta formula chi unduk
1 upon r is equal to 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3 इबे यो जर्चे से मतलब पो जब ngata resistors gun parallel ena connect చూస్తే ఉన్నా total because if you know 1 upon r is equal to 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3 reciprocal बोनिंचेसले otherwise series ena yotna खट्टा ऐड చూస్తా పిన్ त्यो इतु बोर्चेनो यो ngata parallel formula no total resistance pinches pia ta tene dakse ngatai series nang parallel zirkanena formula ngis duk ina ngatai for example r is equal to r1 plus r2 plus r3 zeno series efia yang parallel efia 1 upon r is equal to 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3 zete formula ngis taste meda त्यो ngatai use chocheno e question baltaste taru ina numericals mangpo yotyak magar ngatai simple ne start chen the question bastana calculate the equivalent resistance when 2 ohm 3 ohm and 6 ohm are connected in first case in a series second case in a parallel e resistor sumduk kave resistance 2 ohm 3 ohm na 6 ohm duk goma series na connectos testine parallel na connectos tene total resistance yani equivalent resistance pochami duk tyo phings eteno numerical bo gome ka ngatai r1 let r1 ngata suppose to stand 2 ohm r2 u suppose to stand 3 ohm nang r3 6 ohm suppose to ta series if yang ngata formula yot rs borte hote ngi ka series phya rs is equal to r1 plus r2 plus r3 chostan chang lamon yo rs is equal to 2 plus 3 plus 6 chesena r1 bo 2 duk r2 3 duk r3 o 6 duk 6 ohm. This is equal to 11 ohm. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 ohm yung yulamos only. Tanga ta parallel ito alta na parallel na ta formula ta to 1 upon rp is equal to 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3. Ika ये p तांस्तें चीजें parallel इनोक जते. 1 upon rp यानी total बो जब parallel ना connect होते ना is equal to 1 upon 2 plus 1 upon 3 plus 1 upon 6. each of the fraction na yo jane tene ngata chi chono LCM piano khon sang ke LCM chi yong che duk 6 2 times are 6 2 3s are ikang 3 na potangos 1 3s are 3 plus 3 2s are 6 1 2s are 2 plus 1 1 upon rp is equal to 3 plus 2 plus 1 whole upon 6 3 4 5 6 6 upon 6 mouse are तो 1 upon rp is equal to 1 upon 1 khorang then rp you ultang chosan o sting ni itu bor you tadaksa 1 upon 1 yung spate answer bo 1 khorang cheno mar ki you itu bor cheno you things testing ni you ulta cho cheno chezena ta rp ping cheno pa not you ta formula ji no ya 1 upon rp rp ping che se pia formula 1 upon rp tasteno mar juk pega ping jane ulta chosano rp is equal to 1 upon 1 then rp is equal to 1 ohm khorang na sa ina total resistance pocham yung duk 1 ohm ta yu nang nyampo ispera wang itu borcheno jab resistors gun series na connect chona i resistors sanke total bo mangshok po ina yanok highest resistance series na connect chona yanok yang nyumshok po lowest resistance po nam yanok jab khon sangma parallel na connect choste hotna tyo ngi je itu borcheno